Kilwongo ni Menelik i Abicinia, Ethiopia. Wod cwa, cwa me Abicinia, ka ma gin oa iye. En kene aye obene ki muno i Afrika wa muno oringo oweko jami lweny me oko. I mwaka alip acel ki miya aboro ki pyerabongwen wiye abicel, lweny onongo kilwongo ni lweny me Adowa, Battle of Adowa, 1896, kaka pa jo ma tye i Abicinia. En bene obedo ladit mo dok oweko tic. Ci owaco ni gin ma yam kimwono iye doge ni pe loko ni en dong edwogo paco, dong eloko atir. Awaco kit kulu bedo ka lok kwedi kaka mukene. Dong me to paco pa culi. Okati woko kit ma wawaco ni kati woko ka pe in ci anga? Ci en ogamo ni iyo i kom lok eno ka pe an ci anga? Ci oweko obino kany. Winyo maber General lok kini pwony. An dong atyeko ka iloko lok ci ilubo kare keken apwony. Icito i twon lyeto mo. Ladit Chief Justice Owindo, ladit Minista, tic pa Lubanga me ot me Parliament macon ki manyen, pi Local Government Apir abic, aneno Chairman tye kany, oye Local Council acel ma tye kany. Lutic pa gamente, omegina, lumegina, omegina ma wutye kany, lok ki lok ma pire tek. Tyen aryo-ni tye ka kok pi wun, ento wun wiya wil manok ladit minista pa Lubanga tye kany. I recognize in, aneno father owuok obino obedo kany. Amaro tutwal. Lok eni pe lok mayot. Lok eni wan ongeyo wa i mwaka 85 ni wan pe bedo marac. Wan jo mukene pe wangwec winyo waco ni Jo ma tye i Ethiopia gin orwenyo matek dok munu pe obanyo i Ethiopia. Wan jo mukene waneno nyim dano mabor, mwaka pyerabic, mwaka miya acel, waneno ki twero pa Lubanga. An aneno ni gin marac, ento an atye second level keken. Pe aringo ka mo, acung i dye taun ki twom, mony onongo i taun, wek an lamony macon, pe odega oneka. Ento pe wutimo abic kun wutwa. Wabako dogwa botwu acwali ni ka wuweko mor-ri odonyo i cik pa megiwu, gang bibedo marac. Pe wuwinyo lokwa, wukeno bene weko wucato terwa, ento kun wan wunene wun wubedo donyo ka marac. Ci dong wutimmeo, dong wutimmeo mono lok macon-nu. Wek gin-ni en otimme ladit Chief Justice owiny lworo kacel ki Ambassador Olaro Otumu oker i kome enu. Ryeko pa Olaro ni pe onongo ki pa tong nyo ki pa cwa. En bene ngeyo. An awod pa Okot Peter, wod pa Daudi Cwa ma ocito loko kingdom pa Oloka. An wod pa Labong. Wek gin otimme, wek warucu paco i cipid ma lamal, pien dong rac dok rac. Wamako tir i cingwa, wamako tir i cingwa jowa. Ka ot acel acel owilo jiri me leb Acholi, wukwan jiri, Lubanga marowa. Otweyowa ni calle, oketowa cik apar, cik apar keken. Waworo cik apar, gang bedo maber. I cik apar-ni, gwok itimo abor, gwok itimo abor tye iye. Kun bedo tyen mwaka 12 iwinyo ladit Chief Justice Lawrence tye ka myel dwogo ca angwen in mine dongo cingi. Wan watye ka dene kekenwa pien wadag buk pa Lubanga ma gilwongo ni Baibul. Cik apar ma tye iye-ni wadag winyone. To obedo ma tye ka timme i kin gang mapol ata ka mukene bot kwede kendo en oyiko dano apar. Dene wan awobe ki anyira aye wayenyo ki mon odi. Kit ma two donyo kwede i kom dano wan wangeyo. Two HIV pud tye, two AIDS pud tye. Donyo ka can keken, pe donyo ki i dogi, pe donyo ki i iti, pe donyo ki i umi jowa. Wumine odonyo, wumine. Ka pe watimo two, two hepatitis B woto ki yo acel tye ka tyeko wan o. Ci ka dong omera to, amwo wea a kidini oricone otopo ngo mutopo orico. Wek gin ma watye ka yelle iye otimme, waneko famili ma Lubanga wayelle unit matidi ma loyo i kin dano, famili laco ki dakone. Lakodi mar moni me cuna ma wun wucito i cuk ya cul icune mogo iculo dwe adek nyako pe ye kadi ka miti pe pe obiye. Ento me kom kare-ni, ka waneno laco muruko maleng calo an-ni, mabor calo an-ni, ma bene pud aono aona kece aya do, eh, pud aono aona bedo pe aluba, pe aya do, mukene ilok kede ce, ah, pud pe awaco doga. Acholi tye marac ba, acholi tye marac. Lawor wacito i kabedo mo ka mo, aneno dyang, watero daktar me dyang. Ca adek ki kome odiko, wanongo lajak dyang tye min ode tye mita romo angwen. Min ode obuto ataro i ngom matar dyang can ceno tye wange bot abola wange bot aye ngo lawote mo obino ocito i centa ka ca odwogo dong omero kadi min pa laco Lawote mo ki olwongo cit cente odwogo meno ka olwongo tero bot laco-gu. Dako gilwongo ngete cit cente omera awaco wa cit cente lwak no. Icak obedo ma min latin winyo no. Anongo loro acel madit opong ki nyim. Nyim. Nyo miya acel pyeradek miya acel pyerade gikwoyo miya-ni dok gimedo i wiye manok. Ento i wi i wi nyim nen empty jerrycans, empty jerrycans. Acholi pur dwe abicel matek, doge matek, nyim tek, wil kene te pud kongo ki lira mato nino aryo ki jami dwe abicel ngwe olayo aco. Cel ngo ma tye i wiwa? Cel ngo jo? I gang ma kwica ariyo woko ma amito gang anongo kongo i dyakal pa wora ki katere i te ot acel acel kit i iye. Wa eni dong kara kira pe mito ngat keken ape kemo otera mo adek obedo kongo pe gitero dyakal ka wun kacel acel laco kacel acel ineno en wang daoni lakodi mar mona wucako kede ca me cuna i cuk nyako o boti for the first time me waco ka pe aneni ceng dong pe obipoto pii eh ka pe aneni nino bene dong pe wa kun bene nino ba lakodi mar ni enoni wudok ot jowa mar ni enoni en aye weko lutino kwano. Ma eno en weko lutino bedo ki woro. Pien aneno mar ki wora onongo gitye ki lakodi mar eno-ni. Ka wora obedo i kom, mar kit obedo i ngete nongo orye dyere o. Olubbe ka ka moni ma ka jwayo tyen wora, kede angeye onyo cinge. Kede ludoro lutino bene nongo obedo ki neno direction acel. Lakodi mar eno-ni pe i otwa kombeddi. Pe. Wadwogo mar eno-ni cen, ka dong wadwoko, wek lutinowa obineno mar ki woro ki mar-ri. Ento kombeddi eni gin aneno ma dong rac loyo, laco cito mero, dako cito mero, jo dwogo i ot ka lweny, ka lweny ma lutino matino tino, mwaka 12, mwaka 90, mwaka abicel gitye ka nenone. Tye ka timo gin mukene. Lweny maraco adada ki yen maraco bene. Inen latin matidi ma eni neno neno mine kitye ka goyone piny pig wange nongo tye wange pig wange mukene mako pyere neno kite goyo kwede mine. Omyero ibed lutino matino maro megi pien megi aye bedo cok kwedgi. Latin keken cwalo gang kwan diki oneno gin ma wutye ka timone i ot jang pe obikwano pe obikwano. Awor man ma igoyo ki mic atir cwinye myero obed dongo kene ma ka odongo mwaka 17 16 cako goyo in wode-nu. Wek alobe mucwiny i wiya pe omito kwano kwanne mar me ot kong oyubi. Ka oyubo maber, ket mar i kom latin. Tika pe ikwano ka odwogi i gang kwan, wek ikel buki ka anen? El mere kunu, el kede pe inge kwan, wek itim maber ba, ikel boro wek itim maber ba, medde kede kumeno. Wek i kwan, odiko ka ico con, kony ki wur mo ipire, icung atir i nge kwan matek. Lakodi ma eno ene wek otyek kwano. Ki lukaka mukene, yo ma latin cito kwede i ot kwan, yo ma latin a ki kuca woto cito i gang kwan, awobe me kom kare oballe-o. Wun lwak pa dongo weng, wunen environment ma lutino kwan kwede. Lakodi awobi man ma gigang kwan neno cak mo mupili bot lutino anyaka ma gitye ki mony, gicako gudo-ne oto. Wumako kwede obedo an aye ma adongo anyira gamo pacwa cak kwo gi calo paipai cak nongo jami calo paipai ma iwinyo ka cal tik tik tik. Ma ikayo cwinyi kelo ki ento itamo ni cik tye in omine pero cik tye ono ento kombeddi wa ijang kal pa wora ijang kal pa omegina Anyira mwaka 11 gin ope bot nongo atye ka time jowa gin ope ocito kwene gin bene pe gunyuto cito kwene eh pingo lalo ma pwod P2 P3 cako dong pe cito kwene an atamo ni ka wan wakwano jami especially program ki Sam Gamo apenyo ni, An atiyo kwede pol kare. Lubanga owaco ni itgi tye, ento pe giwinyo lok, wanggi tye, pe gineno, umgi tye, pe gingweyo. En aye wun Acholi, wubed ni wutingo weng. Acito ka loyo akara mukene, en lok atortorel. An akwano lok akwano akwana, angeyo gin ma konyo i kom dano. Ladit winy yat kok kany ni jo madongo kit ma cono pe tye i gang ma pud tye ladit Chief Justice pien an pe amato kongo me lanya i kwona. Atye ki lutina mukene tye wa kany ka anyira pa dongo tye they are welcome to Pachua. Ento ka amako cuku ci aneno obedo mapek ba pien adak goli pa kodi kodi moni ni odagi. Anongo kunu awacci rac pa kongo ma dong rac neko Indi nongo gin mukelo dako ki ganggi i gangwa ki acel keken ma pe awaco pien ingeyo ka gin eni oto dako dong iwinyo kong kec bolo cupuria abola timo ngo atima bino ka buto buto i ngete time kuman ginu pe omako kuman ginu pe ci cako dok pud bedo dako ne bedo Mon ocako gorowa, mon gugoyo nying wa mukene mwaka adek wun kwer gin pe kongo. Ladit jo kacokke mukene wek wan odug olok lok i nyo So family laco ki dako mak dako ni maber obed cok kede ka pe cito kelo HIV ki woko rwako i ot ki bed doko cito kelo hepatitis A, B, C rwako i komi ki bed doko. Mako gin obed cok, caa ma gitye kwede woko, gin ma gitye kwede woko, nge. Pien kony lanywal pe ka lutini dongo, in dong itye mwaka 70, lutini pe romo konyi, in aye pwod itye ka ribo bel, in aye pwod itye ka timo jami pe konyi. Wagwoko lutino wek gugwok wan ka wan pii. Kony pa ngat pe. Ka lutini pe obikonyi ka gudoko dongo. Ka lutini lunyodo pe gitye kon peko mo kelo gwoyo calo gwoyo twol. Aneno wa gamo kwede. Kare ma kelo lutini piny waco ni ka yang babana onongo dong oketwa kite ma in dong oketwa eni dong kona in ape gangwa. Babawa ma naka onywalwa pe pe oketowa piny onyutiwa kit ma kwo ki kwo kwede. Yet keken, yet aye malik. Wacako ki piny, wacako dako ki laco i kom lutine, tika lutime koko i kom omeru, koko i kom mamane, tika woto meno woto meno ci bedo ber, ci bedo ber. Time, an atimo i gangwa, gangwa dong tye maber. Wan obedo ka lok pi an akobo. Pwony matek tutwal.